maze kubona ba Kigingi Gasore Mutima yego narabonye ko ibi bintu vya comedy birimwe akamaro kanini bivanye n'ukuntu nabo mbonye aho bigejeje. Ibi bintu bakuru banje mbona we ko barakora naje impano yanye ndayishize ahabona noshobora kumera nkabo. Yego hagati y'abaririmbyi n'abakomedie ni bahe bakoze cyane gusumba abandi? Aha mu Burundi abaririmbyi baracaza hejuru y'abakomedie mu Burundi. Kuko abisi bo ntibagomba gutera imbere, baguma guca intege. Yego bakubwira ati ivyo bintu sivyo ni ivy'ubusazi wama ku maekra uri gusa wakuye umupira ati muri make n'indero. Ni nabahe mu bakomedie canke n'uwahe mu bakomedie bo Burundi akwespira cyane gusumba abandi? Mutima jewe mustonero comedian na Madesa ndi kumwe n'abagenzi banje bajoba n'abandi mutwitege kandi tubafitiye nabishasha muyitega ari menshi. Jewe mustonero comedian muri Kings Family Burundi. Reka ndabahe mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'umwe wese ahaherereye. Iyi ni ya televiziyo yanyu kandi yacu Kings Family TV Burundi. Rero nkuko twabibasezeraniye tubashikira hirya no hino mu ntara zitandukanye tukabazanira impano zitandukanye kugira ngo bibandanye byubaka igihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Narababwiye ko nibishoboka tuzoheza tuduge no mu ntara zitandukanye ducukumbure impano zitandukanye duheze tuzibazanire ngaha muri bwa bumwe kugira ngo tubandanye turushirizeho ntajyo gutezanya imbere. Kuri mikro ya mbere muri kumwe na jewe Joba, ariko rero kandi ni jewe turi kumwe no kuri kamera kugira ngo amasanamu abashikire ameze neza cyane. Imbere yacu imbere ya kamera tubafitiye umutumire adasanzwe, ni umukomedie asanzwe ariko arabikora neza cyane gose. Reka tumuramutse tunamusabe anabibwire. Karibu cyane Mr. Muston. Murakoze cyane, turabahaye ikaze. Ndabaramukije nanje. Ku mazina yanje nitwa Muston Comedie. Amazina y'abavyeyi? Amazina y'abavyeyi bampaye ni Mugisha Lionel. Kandi nongera ndamutsa n'abafanzi banje n'abana ko badukurikirana. Yego. Reka rero tuze buhoro buhoro. Muston ni umwana wande, avuka hehe muri rusange? Muston muri make ni Murundi. Yego. Avuka mu ntara ya Bujumbura. Komine Mugere. Yego. Abavyeyi banje ntibikwiye ko bavugira ngaha. Yego. Sanzwe n'umukomedie muri make. Yego. Hama rero Muston uvuka ngaha nyene Bujumbura. Urumwe mu bakomedie bariko baraza kandi babikora neza. Kuri wewe vyakujemo ryari? Jewe ibintu byo gukina comedy byanjemwo ikintu cya comedy nagitanguye muri 2020. Niho natangura kubona ko nanje mfise impano bivanye n'ukuntu nakuze nibona. Yego. Wabibonye gute rero? Rega nivyo abakunzi bashaka ko tubasangiza. Wabibonye gute? Ikintu cya comedy jo ko nayibonye maze kubona ba Kigingi Gasore Mutima. Yego. Narabonye ko ibi bintu vya comedy birimwe akamaro kanini bivanye n'ukuntu nabo mbonye aho bigejeje. Ucuvuga ati reka nanje ndabizemwo canke wari usanzwe ufise impano byaje gute? Je nanye nakuze ndi umuntu ufise impano kwishure naradiranja cyane. Bama bankuye amanota bakantuma abavyeyi bivanye n'ukuntu nderanja. Camvuga ati rero ibi bintu bakuru banje mbona we ko barakora naje impano yanye ndayishize ahabona noshobora kumera nkabo. Yego. Ucura yizamo neza cyane. Na nubu umurugo rugendo ururimo? N'inguvu nyinshi cyane. N'inguvu nyinshi. Umaze kuza mu bintu vya comedy abavyeyi bo baravyakiriye nkuko ubibona nkuko wavyifuza? Maze kuza mu bintu vya comedy abavyeyi barabinezererewe
mugabo abisi bo ntibagomba gutera imbere baguma guca intege yego bakubwira ati ivyo bintu sivyo ni ivy'ubusazi wama ku maekra uri gusa wakuye umupira ati muri make n'indero yego hanyuma nawe nanje kubera mbona abandi iyo bageze n'ukuntu bateye imbere yego ndarya umutima amenyo nkavuga ati ibi bintu nanje ndashobora gushika handi hantu yego abantu benshi baravuga ati aba comedian n'aba indiscipline canke n'ibindi bintu vyinshi kuri wewe niko ubibona? Oya siko biri siko biri yego mbo ikintu ca comedy ndagifata nk'akazi ikintu ca comedy ndagifata nk'akazi ni nk'umwuga yego ikintu ca comedy hajya uri muri comedy usa n'umuntu yagiye kuropora canke ukora taxi vero canke ukora ikiyede yego no munsi Mostoni muri comedy uraje yego wavuze ko kwishure vyashikuka deranje none ubwo amashure hoho uba warayarangije canke waciye ubivamo? Mbo comedy jewe nayitanguye muri 2020 niga mu mwaka w'icenda yego niga mu mwaka w'icenda ariko amashure kugera ubu narabimatanije ndabandanya comedy n'ishure nararehejeje gute rero vyakugendera gute ufatanye ishure na comedy bikagenda neza? Ni mu mutwe mani ni mu mutwe ishure ngiryo urarihejeje yego uno munsi wokwemeza neza ko comedy arakazi? Yego comedy nakazi natanze uburo bumwe urabona ba mutima iyo bageze yego nabandi ntashimye kuvuga yego uno munsi ni nabahe mu bakomedie canke nuwahe mu bakomedie bo Burundi akwespira cyane gusumba abandi? Mutima yego nigiye kintu umwigirako canke woba waramubonye? Mutima ikintu namwigiye ko n'ikintu namukundira ni umuntu akina ibintu vy'indero ni umuntu akina avuga amajambo mu buzima busanzwe tugenda tubona aha mu Burundi ugasanga biriko biratuma tugira indero runtu kwifata nyine rufasoni yego turiko turaraba neza usanzwe wambaye impeta alliance musanzwe muri abasore canke murubatse? je ndubatse ndi umujene Maria yego ufise abana bangahe? Oya nta mwana numwe mfise sindamuronka yego twizere ko mu minsi izazoboneka none ko bigutwengeje gose bari bikunze akana nanjye ndagakeneye yego vyose ni ivy'Imana yego gute rero umugore wawe agutahura aragutahura muri ibi uriko urakora? Mbo abagore n'abantu barashobora gutahura ibintu ariko jewe mufasha wiwanje sheri wiwanje ibintu arabitahura aragutahura yego nigihe akubonye nko muri filme canke muri comedy uri kumwe n'ubundi wamwise umusheri wiwawe nta kibazo? Oya ntangwane nimwe nta kibazo Mostoni turarutse kubona ama video yagiye hagaragara muri kumwe n'uwitwa Amadeza yego mwahuye gute vyagenze gute mbega gushika kuri no saha twitege ayandi ma video? ayandi ma video ni muyitege ari menshi jewe Mostoni le comédien muri Kings Family yego jewe Mostoni le comédien na Madesa ndi kumwe n'abagenzi banje bajoba n'abandi mutwitege kandi tubafitiye nabishasha yego Mostoni muri uru rugendo rero gw'imyidagaduro canke muri uru rugendo rwa comedy zo ngaha iwacu mu gihugu ubona amakomedi y'iwacu mu gihugu ariko urugero rwiza mbega mwiteguriye kuyashikana hehe muri yambona kazoza y'igihugu 2040 Uburundi bwifashe 2060 Uburundi buteye imbere muzoba mukiraha mwibona hehe muri ico gihe namwe? ikomedi zacu dusanzwe dukina turazikina zigasa neza ariko usanga harimo agahazi
usanga harimo agahaze bivanye n'ukuntu umuntu ashobora kuzikina hagera nawe aho ajya ikintu yabiri icuya gasanga biragoranye yego na cyane monetization y'imbuga zimwe zimwe ni nka zose mu Burundi ariko duheretse kumva amakuru ava mu bushikiranganje bwo gutuma tumanako amakuru avuga ko imbuga zo mu Burundi vuba zigiye guhemba kuri wewe wavyakiriye gute canke woba waravyumvise bo narabibonye kuba promoter bamwe kimbuga zo mu Burundi zigiye guhemba yego bo navyakiriye neza nongera nshimira n'ababijejwe mu gihugu babikorereko natwe tuse turaronka cyo tugaburira abana neza cyane Muston tuko turagenda kandi dushika ahantu twegereza ku musozo w'ikiganiro ariko kandi turacari mu rugendo nyene rwa comedy yo mu Burundi muri wavuze vyinshi kubijanye na comedy iki ugerageje kuraba mu mwaka uheze n'uyu mwaka hagati y'abaririmbyi n'abakomedie nibahe bakoze cyane gusumba abandi bo aha mu Burundi abaririmbyi baracaza hejuru y'abakomedi yo mu Burundi kuko ugiye kuraba komedi yo mu Burundi dukoresha karimi yego la majority benshi dukoresha ururimi zamiwe ntitukunda kuzikoresha cyane usanga ziriko zisirikira aha mu Burundi no mu Rwanda mugabo abaririmbyi nabo bivanye n'ukuntu nyine ari umuziki usanga nka Satubi aravuzwa Tanzania havuzwa na hehe ariko komedi yo mu Burundi usanga iriko irasirikira muri ibihugu bibiri gusa turiko turabona n'igihe itandukaniro duha hagati y'abakomedie bo mu Rwanda n'abakomedie bo mu Burundi bo abakomedie bo mu Burundi novuga ko nabantu Imana yahezagiye abakomedie bo mu Burundi nabize ko cyane mbona bafise impano kuko wibuke ko hariho n'abakomedie bo mu Burundi bagenda mu Rwanda yego twenza abantu kubatira gutiramika abantu mu masho ico nico kintu mbona ko hari itandukaniro y'abakomedie bo mu Burundi no mu Rwanda abakomedie bo mu Rwanda nabo ego barakina mugabo harakantu tubajya abarundi ariyo abamwe mu bakomedie ngira nze ndakubwira amazina urambwira ndamuzi canke sinamuzi Kigingi Kigingi ndamuzi Raoul ndamuzi Mutima ndamuzi no mujama Gasore ndamuzi hariho abandi bakomedie Macumi ntawuzi Raoul namuvuze Raoul mbega abandi ni bande gabashe Cishado ndamuzi nawe nyene n'umujama Alice ndamuzi reka ngezabo ndumva ko abatari bake bari imbere y'abandi urabazi ndabazi rero nibaza ko anye muri Kings Family ni muhira n'ikindi gihe niyo twagutuma ko nizera ko muzobasha kuza neza cyane nongeye ndabashimira n'ikindi gihe muze mu ntumeko ndahari sawa ni cyaye kintu ubona ko utova kuri kamera utabwiye abantu bo icambere cyo no bahamagarira kuza ku mbuga ziwanje ego mu nkurikirane mu fyonde s'abonner canke follow mugira ama partage ku mbuga ziwanje kuri page ya Facebook ego na TikTok ucugenda uvuga n'amazina kugira ngo baze ntibize bibagore okay nitwa Muston Lo Comedy ego TikTok wanditse Muston Lo Comedy ucuyibona na TikTok na page ya Facebook YouTube yoyo sanzo nkinera kuri TV nyene ego Kings Family ego tubashimire cyane gose nubwo ahe butumwa ugenda woherereje abantu
ku bijanye n'ingabire yawe yo gukina comedy? Ya, ingabire ya comedy tubizamwo nk'ibintu byo gufyina. Ariko nk'ikintu noboherereza nkababwira, uwo ufise impano vraiment ntayicarike. Naje sinarinzi ko ngiye gushika hano hantu, ko ngiye gushika kuri iyi TV. Yego. Ni ibintu vyambereye bishasha. Yego. Kandi murumva iyo nahereye muri 2020 ntashitse intege. Yego. Nibahamagarira rero abakobwa, abagore, abatamakazi, abana, inkumi, imisore, ufise impano, domene yose, kira kintu cyose ufise ingabire, uzuriruka. Yego. Reka rero tubashimire cyane. Murakoze. Nizere ko ikindi genere ko batumira muzobari karibu. Asante sana. Sawa sawa. Kings fan.